Kla? Ya. Para e nomber completo No, y posicion no, aki na no, Ministerio. no. No. Gomes da Silva, Cónsul Honorario di Portugal y Presidente di Asociacion Social Cultural Portuguesa. Awe, 14 di juni, nos ta celebrando e show cultural, ya cu dia 10 di juni nos ta celebra Dia Nacional di Portugal, Dia di Comunidadnan Portugues rond mundo y Dia di Luis Vaz de Camões. Awe ta e parti final, unda cu awe nos ta celebrando e show cultural Portugues. Awe siguramente ta un anochi yena di hopi orguyo, pasobra e mensahe cu nos ta trece dilanti como Luz Arubano ta un legado di forsa y tradicionnan. Siguramente nos ta treciendo e legado unda cu nos mayornan a bin aki na Aruba, asina aki pa cuminsa un bida nobo. Y esaki ta e parti cu nos ta representando un cultura. Un cultura yena cu baile, musica, canto, poesia y hasta nos ta bay tin aki rato un banda di Corsou cu a bin acompaña nos pa trece e musica Portugues. Siguramente e anochi aki no por keda sin gradici tur esnan cu a contribui y yuda cu nos. Siguramente mi kier a bisa un danki, un obrigado na mayornan cu a participa na yunan, e grupo folklorico Primavera, e banda musical Primavera, directiva completo y siguramente tin hopi otro sponsornan pa gradici, pero cu nan ta hopi pa menciona, pero siguramente di corazon mi kier a gradici nan pa yuda nos, pa asina ki nos por haci e anochi aki uno bunita y siguramente siguiendo manteniendo e tradicion y e forsa maderense portugues.